Moni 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 Amalawi nonse kumene muli, kaya muli ku Malawi, kaya muli ku South Africa, Zimbabwe, Swaziland, konse kumene muli, madzulo abwino. Ndabwera papa ndi mawu ochepa, komanso si mawu ochepa, akhoza kukhala mawu ochepa chifukwa chakuti ndi mawu oti osatenga nthawi yayitali, koma mukamvetsera mawu amene akufuna kuyankhulidwawo ndi mawu akulu kwambiri. Ndabwera pano, nkhani yanga ndiyofuna kungoti ndigwere kwa munthu amene amamutchula kuti akuti ndiye otsutsa boma, mkulu wa aphungu otsutsa boma, akondwani Nankhumwa. Akondwani Nankhumwa ndi gulu lawo, mumve mawu awa. China chilichonse chimene mungathe kumapanga, dziwani kuti anthu azachiziwa. Akondwani Nankhumwa anthu anayamba kukukayikirani kalekale chifukwa cha zochita zanu. Munapita ku palamenti ngati ndinu munthu wosusa boma. Inu si wosusa boma, inu ndi wolamulira, inu ndi a Tonse Alliance. Koma chifukwa chakuti mumafuna kuti muzidya kuwiri, kudya uku ndi kumadya uku, ndi chifukwa chake mumafuna kuzipaka penti woti muzioneka ngati ndinu a DPP, koma chikhalireni pasi pa mtima mukuziwa kuti ndinu m'bale wake wa Chakwera, ndinu m'bale wake wa South Chilima. Anthu timaziziwa zimenezo. Ndiye mawu anga ndi awa, ambwana, mukamapanga choncho ndale zanu ngati muzipanga choncho ambwana, inuyo mutha ngati chiguduli. Ndingofuna ndingokuwuzani izi, ndikutsineni khutu inuyo musanapitirize maganizo anu. Ngati mukufuna ndalama, kuli ena amene anali pamene popo anapeza ndalamazo, koma mmene tikuyankhula mu ndalamazo palibepo, zinatha. Anazipeza ndalamazo ndi ndalamazo zinatha. Anzizanu anali mpando umenewo kumbuyoko. Zifunseni nokha kunena kuti kodi pa nthawi ya Bakili Muluzi panali ndani mpando ngati wanuwo? Kodi pa nthawi ya Abingu panali ndani pa mpando ngati wanuwo? Komanso tinene tichokerenso kapena kumbuyo kwenikweni nthawi ya Kamuzu panali ndani mpando ngati wa inuwo? Mukamapanga zinthu muzikhala munthu wochenjera, kumakhala anthu ochenjera, chifukwa zikungoonetseratu kuti inuyo ndale zanu zimene mumapanga ndi zaumbuli. Ndale zanu mumangoziyang'ana inu nokha, mumangofuna kungozisangalatsa inu nokha ndi mabanja anu ndi kumtundu kwanu. Sikuti mumafuna kuti inuyo mwasangalatse Amalawi, mulibe nawo ntchito. Inu ngati muli munthu wanzeru, kuti mufike pamene mufikapo chifukwa cha DPP, kuti mufike pamene mulipo chifukwa cha DPP, lero nkunena kuti ayi ndifuna ndizembere uku ndizikalandira ndalama kwa Chakwera ncholinga choti ndisokoneze DPP. Inutu zimene sizingatheke chifukwa chakuti masiku anowa singati masiku akale. Masiku ano chimwene ndi masiku ena ambwana, mukamakhala muzidziwa kunena kuti lero munthu aliyense diso lili pa mtunda twa, simwe mungapange chinthu chobisa. Masiku akwe ndi awiri anthu azachiziwa. Taonani ambuye anuwo achakwerawo anapita ku Britain uko, zonse zimene apanga kumene koko lero anthu akuzichula. Apanga zakuti, apanga zakuti, kulibe zachinsinsi zimene angathe kupanga. Zikakanika inuyo mukakhala ma meeting yanu ndi achakwera kuti achina Chilima, kuti mukazakhala kuti mwasogolera DPP, muzatenge DPP muzayigulisa ikakhale ku MCP, kusonyeza kuti inuyo mukusangalasidwa ndi zimene akupanga achakwera. Koma chikhalireni tsiku lonse ndikulira zimene akupanga achakwera, which means inuyo muli opposite ndi Amalawi. Inuyo muli ndi opposite ndi Amalawi. Nchifukwa chake ku parliament mukapita mumangoti basi mutu phwi. Komanso kuti ndikuwuzeni zachionekere kunena kuti amene anafuna kunena kuti inu mukhale pa mpando pamene papa, ndikwachionekere kunena kuti anaziwa kunena kuti iyi ndi mbwerera, mbola ya munthu, chifukwa akanakhala ngati anthu anzeru ngati achina Bright Msakacha kukhala pamenepo, sichibwana chimene chikuchitika kumene ku parliament chikuchitika, chomangoti kumangovomeza bino ila iliyonse, ndalama zakapinga. Inu awo akunyamuka posachedwa nkumapita kuujeni ku England kukaononga ndalama mmalo moti kugulira mafuta ndalama imene ijayo kapena kupereka deposit. Lero ndi awawa akunena kuti akangongole ndalama ku banki zoti akapatuse mazi kusalima kupita ku Lilongwe. Ndalama zimene amayendera kupita ku Britain, bwanji osagwira ntchito imeneyo? Ndalama zimenezo zikanakhala ndalama zokwanira bwinobwino somwina kapena zina kusala, koma akuti iya, izo zilibe ntchito, ndiye tikapita uko tikabwerera, koma tizikabwereka ndalama ene kumalowera kucheni kumapita ku Tanzania kumakapempha mafuta. Koma mulibe manyazi yayi inuyo? Ngakhale inuyo mukuti otsutsa boma, koma mumalowa mpalamenti ndi kukhala kusogolo kuchimutu chophwi. Kodi ndiponso iwe wangonenepa, iwe wangonenepa, si munthu kuti uli ndi nzeru mmutu mwako, mulibe chinechi chonse. Ambwana, zimene mukupanga zizi muzatha ngati chiguduli. Machita chiguduli imene chimatera mukachitira chimanga, chimangacho chikangotha amapanga bwanji? Anthu amatenga tikungochipochoko, chibe ntchitoso. Ndiye kuti ngati ungachifune umazachifuna chimanga china chikazakololedwa chaka china. Amwene, musamale, musamaone ngati mukuchenjera. Anthu akukuyang'anani ndi maso awiri, koma anthuwo panopa sakutha kuyankhula china chilichonse, koma nthawi ikubwera anthuwo ayankhula. Inu tuzivute zisavute, muziziwa kuti inuyo mutha ngati chiguduli. Amwene, mutha ngati chiguduli, koma mukuzithesa ndinokha, chifukwa zimene mukupangazo kulibe kumulayi. Kumalawi kulibe munthu wina aliyense na amene akuvutika pano amene amasangalatsidwa nanu. Zimene zomwe ziyene muzichita ndi gulu lanu, chifukwa tikuziwa kuti muli ndi gulu lanu, achina Dausi, muli gulu limene lolo la anthu opepera. Nawonso Adausi, hayi, hayi, nkwachionekere kunena kuti Adausi achita kutumidwa ku MCP, abwera kuti azasokoneze DPP. Akuona ngati kuti anthu ku DPP kulibe anthu anzeru oti kumaziwa kunena kuti kodi anthu afuna kupanga chiyani. Anthu zonse zimene mukupanga, mmene mukukitira zonse zimene mukupangazo anthu akuziona. Ndimangodandaula chinthu chimodzi: anthu akamayankhula nkhani ya DPP, iyayi, DPP akulakwisa, kutani, akanakhala pasi ayankhule. Pali zinthu zina zake zoti pena pake kukhala pasiko anthu amatenga kuyika uko, osakhala pansi nkungopanga chiganizo chonena kuti tatini tipange izi, bola zinthuzo zikhale zokomera Amalawi, chifukwa kungotaya nthawi pena pake, kungotaya nthawi yopanda chopeza china chilichonse pena pake sibwino. Inuyo ngati mukufuna kuyimira DPP, inu mu DPP mukayima, mukapita mupite convention, mukayima ku DPP. Kodi ngati amalesa sakalesa atu, mukayima ku DPP, ndiye mukaone kumene mukayalukire. Mukuzokaziwa kuti inuyo si munthu woti mukhoza kuyimira pa president. President kwazo kwa Malawi zangokhala kuti zaphweka. Kumalawiko nkhani ya president yaphweka, koma osandipaka ndinu nomwe. Ah, aha. Inuyo ndiye aya mwene, musazivutise, musazivutise. Kungofika pa inuyo president ndiye kuti basi. Ankhale kumalawiko ife sitingafikekonso, sitingafikeko kumalawiko ayi, chifukwa napa inu ndiye mbola yeniyeni, mbola. Tangokuonani pa nthawi imeneyi. Nkhani yake ndi imene akunena kuti osamangothamangira kusogolo mmutu mulibe china chilichonse ngati ambuye anu achakwera. Kungothamangira kuti ndikakhale president, mutu mulibe china chilichonse, muli empty mutu, palibe chilichonse imene akuziwa. Kuthamangira kuti kusogolo, kungofuna kuazuzisa Amalawi, 5 years spending without nothing, 5 years just spending money, just spending time. time, just spending everything to Malawians. How are you feeling, my brothers? How are you feeling, my brothers in Malawi? Ndinu anthu opanda nzeru, ndinu anthu opanda chikondi, anthu opanda chikondi, anthu opanda nzeru, kungokakamira basi, kungokakamira kuti basi kakaka kakaka, koma pa zinthu zonena kuti mukuzoti zinthu sitikwanisa, kungotaya nthawi ya anthu. Ndikuwuzeni, ngakhale Mulungu amadana nazo, Mulungu amadana nazo. Munthu amangokhalira siku ndi siku kuwapondereza anthu osauka. Achakwerawa amakanika kupanga china chilichonse chimene amalonjeza, analonjeza ndayo amakanika, komatu amaziwa bwinobwino kunena kuti kunchinchi uko kuli anthu amene amagona osadya kusowa ndiwo, kudowa uko kuli anthu mmene tikuyankhula muno kumasamba opanda sopo, akuziwa kuti amene wowo kuti kuntchisi uko pakali panopo kuli anthu amene akundinyogodola chifukwa chati mmene ndikupangira, koma zonsezo alibe nazo ntchito chifukwa chakuti padakali pano ali busy kupanga za iwowo ndi achana awo ndi zidzukulu zawo basi, ndi zimene akuzidziwa zimenezo. Ndi ndalama zimene zingachokere uku zili mthumba, zimene zingachokere uku agawana, zimene zikuchoka uku agawana. Iyayi, Cyclone Freddy wabwera, anthu kupereka ndalama kutenga agawana, ndalama zonsezo zimene zibwera penepo nkhani yake kugawana. Nkhani za misonkho lero panopa, ndalama za misonkho zinasiya kugwira ntchito yake, zinachita kugwira ntchito yake kuti akagule mankhwala, anthu akuvutika mankhwala, zinayiwalika. Koma tsiku lizafika, tsiku tu lizafika, mwene nakuziwa kumazifunsa kuti kodi zaka 10 panali ndani pamene papo, nanga anachoka bwanji? Mmalawi tu pano sali Mmalawi wake amene mumaganizira inu wakumbuyo uku. Mmalawi pano patu anachenjera, ndi Mmalawi tu panopa ndiovuta kumanjira masuku akuona. Muzipezeka tu mpaka pano pamenepo chifukwa chakukakamirako, koma mukanakhala ngati anzeru inu anankhumwa mpaka ambuye anu achakwerawo osachita tsalo chino, mukanazisiya pasi zimenezo kunena kuti no, tisadikire kuti mpaka tizaponye chisankho chifukwa tizayaluka, tizasanduka zisilu za anthu. Ngati kusakhale zisilu za anthu, muzakhala anthu ake ndinu. Ndikuwuzani, mundivomereze komanso muzandivomereza, angakhale pano musandivomereze chifukwa chananga si panopa mukumana ndi ndalama, malawasi, masalale, ndalama zikulowa, simungalole kuti mpaka muzisiye, koma mukudikira mpaka zizafike pena pake. Kodi inu mukhoza kumva bwanji? Mukhoza kumva bwanji kuti inuyo kumachoka pamene pochitachitika china chake, kuchoka chifukwa chakuti chachitika china chake pamalo pamene mulipo, mpando umene mwakhalirawo? Musayiwala anachita kukusankhani Amalawi, Amalawi anachita kukusankha, ndi Amalawi omwewonso achosaso, Amalawi omwewo achosa. Chaka chino chachitatu palibe china chilichonse chimene chilichonse chimene angasonyeze kuti kuti o bajeti ya chaka choyambirira titapanga tinapanga izi, palibe. Bajeti ya chaka chachiwiri tinapanga izi, palibe. Monsemo inu mmene koko muli pamene popo muli phwi anankhumba, mukungonenepa ngati nkhumba, chimunthu chopanda zero, kungopangira wasting ya Malawi nthawi yawo. Chifukwa chani? Chifukwa chani mukupanga choncho? Chifukwa chani inu anthu mamiliyoni onse amene ali ku Malawi amayang'ana kuyang'ana kuti akuti kuli anankhumwa, akuti ku parliament kuli anankhumwa azitiyimirira pa zinthu zopusa zikamachitika, kuti mwina kapena mutha kumayima nkumayankhula, mulizi akupasani zimamiliyoni, muli phe, muli awa basi, bola zalowa za ine zatheka, mulibe nazo ntchito za Malawi olira. Koma Mulungu azakukanthani inu, ndikuwuzeni, Mulungu akudikirani kuti muziganizatu. Kodi moyo ndi wakalekale pakalekale? Malonjezo osaja amene ankalonjezedwa ulendo wachakwera Sakupanga. Mulungu akudikiratu, akafusa, akakufunsani Mulungu, ndiponso Mulungu akakutizimulani. Zimenezo ndiye muzidikira. Ndiye audio iyi ndithudi cholinga changa nchonena kuti ipite kwa Nankhumwa. Anankhumwa, Anankhumwa, musabalalisa anthu mitu kapena musapangisa anthu kuti aziyankhula zinthu zosamveka chifukwa cha maganizo amene muli nawo inuyo. Inuyo takuona ndikale kuti ndinu achitsiru, simungathe kupanga china chilichonse. Zoti inuyo mufuna kugulisa chipani cha DPP, anthu anaziziwa kalekale, tikuziziwa. Tsopano sangamalole anthu daladala kutenga sima kumakayivika m'madzi, koma chikhalire ni kudziwa kuti anthu ali ndi njala, afuna kudya sima, nkuitenga nkukayivika m'madzi kuti munthu azayidya bwanji simayo? Inu si munthu wokudalirani kuti mpaka kukudalirani kuwuzani kuti, oh, inu akuti nkuyima kaya olo mutakayima ndi kumene kuti inu mukhoza kuwina. Ah, inu azakuvoterani ndi azichemwali anu, azichemwali anu kapena azipongo kwa apongozi anu kodi azilamu anu amene angakuvotereni inu, osati Mmalawi woti wokhala ndi nzeru, womaganiza nkuti azakuvotereni inu. Ayi, Anankhumwa, zimenezo muziyiwala, iwalani. Zangophweka ku Malawiko, komatu kuphweka konso malire ake ndi pomwepo, chifukwa zimene zachitika pamenepa zapereka phunziro kwa anthu kunena kuti ena amangobwebwetuka kungofika, akafika pasanja paja azibwebweduka kuyankhula izi, kuyankhula izi, kukanadya matemba, ena kusenza ma fertilizer mwezi wonse watunthu, bagi la thumba la fertilizer osachoka paphewa, nkumaona kuti ngati mwina kapena muli nzeru. Ayi, ayi, mulibe nzeru. Miyambi iyo ndiye ndi imeneyo, yangokhala miyambi, inangokhala miyambi yokhayo, komanso ti muli nzeru. Ayi, mulibe nzeru olo pang'ono, mulibe nzeru olo pang'ono, mulibe nzeru. Tsopano anthu samafuna kutaya nthawi ndi zinthu zopanda nzeru ngati zimenezozo. Ayi, anthu ama straight forward kumangopita kumene afuna, akuziwa anthu kuti tikapita uku, ukuku ndi kumene tingathandizidwe, koma osakhala kuti kuyima apa, kuyima apa, kuyima apa, kukandasakasaka. Koma anthuwo ali achiziwikire kuti awawawa, izi ndi mbutuma za anthu izi, mulibe muchine chilichonse chimene chili umu. Ayi, simungakwanise inu, mukuchepa inu, mukuchepa, mukuchepa, simungakwanise. Ndipo musamangovutika, kuvutika, kuvutika nawo mtima kuti ayi, ineyo, ah, ndikhoza kukhala kusogolera chipani cha DPP. Ah, inu chipani ichi chasowa anthu tsopanoto. Ha, chasowa anthu tsopanoto, chasowa anthu. Inuyo mudzatheratu pamenepo, mudzathera pamene popo, pamene papo kungoti pa basi, china chilichonse kumbali ya inuyo chayimira pati? Chayimira penepo. Mudzakhulupirira zaka 2 zikubwerasi, tidzakuwuzani inuyo kuti simaona malume mapuya. Mudzaziona zimenezo, mapuya. Zikomo kwambiri. Ndikhoza kusangalala uthenga wakuti akafika kwa inuyo Anankhumwa. Basi, ndinawo paphata pompoto, popeza chilungamo chikabwera somaona kuti uyu ndi wa apapa. Ayi, umangomuuza chilungamo, chifukwa anthu osokoneza ngati inuyo simafuna. Anthu atopa, anthu tatopa tsopano kumaonjezeranso zina zakenso zosakhala bwino, si bwino. Zikomo kwambiri, usiku wabwino.